Salam tabi basa enggau salam Sarawakku sayang. Kita diatu benar-benar lansa berita Iban begulai enggau aku Setiu Dawi sehari tu hari Minggu kena ke-6 ari bulan 9 2020. Kitai ngelansa dulu batang berita. Sarawak disadang ngembuan asil penatai lebih entap. Hak Sarawak tetap dikemeranka GPS. Penyulut Francisca nyadika teladan nembiak redak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg meri senaya negeri tu deka ngembuan asil penatai baru ke lebih entap agi. Enggau asil penatai nya, ku iya ulih meri jamin pemansang dudi hari Sarawak dipeda makin tampak. Taja pia, pekara nya ku terang iya deka dibantaika ila pengudah belematika formula bejalaika pekara nya. Saya yakin, selagi kita ke datu perpaduan kita kukuh, kerjasama kita dalam GPS masa depan Sarawak adalah cerah. Baru 3 tahun kita dah nambah 3 bilion pendapatan Sarawak. Dan saya ada lagi formula nak nambahkan pendapatan negeri Sarawak. InsyaAllah ada masa saya madah dengan kita. Waktu tu biarlah saya mula congak dulu. Kita akan mempunyai revenue yang agak kuat. Ku iya, nengah hasil penatai tambah nya pemansang negeri deka ditambah nyerangkum sistem pelajar Sarawak enggau chara kediri empu. Terang Abang Johari, iya entara objektif penumbuh sekula entarabansa di negeri tu bagi ngemanahka tikas sistem pelajar menua ti mega dipejalaika di Sarawak. Ukai ketegal pemaik diri tang ketegal pemansang dudi hari negeri Sarawak. Pekara tu diberi tumpu Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh mantaika reti pekara ti dikemeratka dalam parti nya. Tikas penaluk ke tinggi ulih ngengkah PBB ba tunga kuing ti engkeman ungkup ngelantang rayat. Iya nyemetak madah, anang ketegal asak lalu ngambi jalai puntang pansut ari parti seraya melakangka ikrar penaluk ke parti sebedau tu. Kita sayang dengan parti kita. Banyak di sida tu lah yang ada tu. Tinggal kita semua tu, tinggal. Kita berjuang mempertahankan PBB. Akhirnya kita kedak tu. Tu enda frustration keluar. Apakah perjuangan kedak ya? Yang kita berjuang bukan bagi kita pribadi. Yang kita perjuang ialah untuk masa depan. Ini dia. Kalau frustration, tunggulah mungkin Tuhan lebih dah nyampe nya. Masa belum sampai. Tu enda keluar. Kena no lain Santa Claus ada. Iya mega ngansek ari renggat ketuai nyentuk kaban terus kering ati napi pemar penguji. Berindik enggau chara nya, ku iya, penegap kaul kerejasama pengari PBB deka terus tejamin ungkup pekara ti seruran dikemeratka parti. There is a saying in political democracy, our leaders cannot work for us if we don't support them. If they lo- they lost their power, we also lost. If they win, we also win. Power is from victory. Because in a team spirit, any victory is a joint victory. Pia dipadahka Sapit Presiden PBB Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan dikena nentuka Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB terus ngetanka penyerakup kaban parti iya. Penegut penyerakup nya, ku iya dikena ngangkat parti nya nyadi pengemeran besai dalam Gembungan Parti Sarawak GPS. Dalam pilihan raya umum yang lepas, semua calon-calon parti PBB kita dalam pilihan raya parlimen menang dengan bergaya. Saudara dan saudara sekalian, kita harus menang. Kita tidak ada pilihan kerana parti PBB. Bersama komponen-komponen parti dalam GPS akan dapat mempertahankan hak kita. Hanya kita. Percayalah hanya pada kita. Ko iya madah agi, PBB deka keran nernak semangat beraban begulai enggau parti komponen GPS dikena nyapai pemenang pengawa bepilih negeri ti ka datai. Tu bagi nerus ke pemansang negeri dipajak ungkup pengelantang rayat seraya ulih ngamat ke pelasar enggau agenda perintah nuju negeri maju nyerumba tahun 2030. Harus bekerja keras memastikan kemenangan GPS dalam pilihan raya yang akan datang akan mencapai kemenangan yang besar sekali. Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri tidak berseorangan. Tengok saja di depan ini. Tengok saja di barisan ini, di dalam dewan ini dan di luar dewan sana. Mereka lah pendekar-pendekar. Kita lah pahlawan-pahlawan. Walau di depan api, di belakang duri, ayo kita bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita, Datuk Patinggi Abang Jo, untuk menggempur bersama-sama dalam semangat bersatu padu, dalam semangat untuk mencapai perjuangan kita. Yang masuk ke jakunya Maya Konvensyen Khas PBB Zon Utara di Miri Maya Arinam. Semina gabungan Parti Sarawak GPS ti ngemeran ke pengawak ngenan hak negeri Sarawak ti lenyau. Ukai orang bukai tang ketua GPS ti semampai lantang berjaku madah ke sentang hak bumi kenyalang dekat dijaga. Sapi Presiden PBB Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ia ulih dipedak ngau pengawak berjalai ke inisiatif khas yang kaum cukai nyual minyak ngau gis. Kong pun boyong kata orang. Yang memperjuangkan hak kita ini ialah pemimpin-pemimpin kita dengan kerjasama rakan-rakan kita yang mempunyai perjuangan yang sama untuk memperjuangkan hak dan kepentingan kita ini. Bermula daripada pemimpin-pemimpin kita. Ada yang bercakap sekarang ini macam-macam. Seolah-olah mereka lah yang memperjuangkan hak dan kepentingan ini. Berindangannya sukung ngagi GPS cukup berguna bagi nentu ke pemenang Maya PRN tika datai ndak lama lagi. Kemenangan yang besar menjelang pilihan raya yang akan datang. Kita harus bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita untuk terus memperjuangkan hak dan kepentingan kita, untuk terus membawa pembangunan, untuk terus mengubah, mempertingkatkan lagi sosioekonomi masyarakat kita. Majak meri mandat ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS maya pengawal berpilihan negeri PRN ke-12. Sukung tirat ngagai perintah diketuai ke GPS dekat meri peluang ngagai pemansang tinang ngetu di negeri itu. Menteri Pelajar Sains Ngau Pemansik Teknologi Dato' Seri Michael Manyin Jawong nyemetak madah semina GPS TBC Daya Mai Ubah ngagai Sarawak. Karena hanya GPS nah. Sekiranya kita dalam parti pembangkang dulu, I don't think we will have all this pembangunan. But because we were in government, we are in government today, So GPS will continue develop this area. And baru-baru ini YB Ketua Menteri sudah membuat satu janjian. Kalau GPS masih menjadi kerajaan selepas pilihan raya ini, the road from daripada Tamang, Tepai, Sibuti, Sebakar, Sebuang, Sadir dan Annah Rais akan dibina. Dan ini akan menelan belanja hampir 200 ribu, 200 juta ringgit. R3. So apabila ini sudah dibina, there be saving of time kira-kira satu jam untuk mereka dari Kuching ke Tebadak. Pemenang GPS maya PRN 12 ila deka meri awak ngagai perintah negeri terus ke pengawal berjalai ke projek pemansang dengan pelasar ti udah ditetapkan. Manyin temega ADUN Tebedu mansut ke jakuknya lebuh bab pengerami berjadi ke landscape Negeri Mutiara Tebedu maya ari 6. Seminggu Sarawak nadai ngerikut ke kes positif COVID-19 lalu ngujung ke penyampau semua kes positif meruan 699 kes sarito. Surah berita JPMNS Madah Sarito kluster COVID-19 tiagi aktif ianya kluster alam di Bintulu meruan 8 kes. JPBNS Megamadah Siti Gerai Ngau di Kemenang Pansut dari Hospital Besar Sarawak di mana ke semua kes positif da gerai ngau pansut dari hospital nakak sarito mengkang urung 669 iko. Nangkan kenya 11 iko agi diperubat ba ward isolation hospital, inya 7 kes diperubat ba Hospital Bintulu, 3 kes di Hospital Besar Sarawak, ngau siko di Hospital Miri. Sarito urung 8 PUI baru diriput ke ngau siti kes PUI agi nganti persa makmal. Ladies and gentlemen, your new Miss Universe Malaysia 2020 is Francisca Luhong! And this means Carissa Chong is our first runner-up. And there you have it, your new Miss Universe Malaysia 2020. Ngembuan pemajik ti jalan ya tinggi landik nyawat tanya ngujung ke ia diangkat jadi pemenang. Anak Sarawak Francisca Lu Hong James nyulut menang jadi Miss Universe Malaysia 2020. Tau hasil hari pengeran, pengergas serta nak kalah putus pengarap ya, ti tau jadi ke teladan ngagai nembiak redak. Ngena gaun bercurak mira jambu ti ditempa penempa fashion terbilang Rizman Ruzaini. Francisca ti penakan kayan kenyang ngau iban mujur. Ngalah ketiga ikut peserta barenggat ke penudi ianya Neha Verma, Surin Chai ngau Carissa Chong. Yang mujur nerima mahkota Habib tingayan ke set belian 10 karat dalam emas putih bungkus 2.38 juta ringgit. Mata duit ngau prize ti dipelanja bungkus 180,000 ringgit ngau scholarship pelajar dari Hub University. Francisca berumur 25 tahun disadang ngari ke Malaysia berpukit Miss Universe 2020 tiapin ditemundur hari bulan ngau penerang ti silik. Naka tu dulu lansa berita Iban begulai enggau aku Steve Dawi terus teranak pengerindu kita begulai enggau kami ninting hari ba TVS. Terima kasih semua.